Talakad ta pu para king Regina Caeli. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Reyna ning banua, tumula ka, aleluya. Pauli na meging karapat-dapat kang mibait keya, aleluya. Sinubli yang mebie anti ing sinabi na, aleluya. Ipanalangin mu ke king Ginu, aleluya. Tumula ka't magsaya, o Birhen Maria, aleluya. Pauli ning Ginu tune yang sinubling mebie, aleluya. Manalangin tamu. O Ginu, a king kapamilatan ning pangasubli nang mebie ning Anak mu, Jesucristo Ginu mi, minarapatan mu nge tula king mabilug a yatu. Ipabal mu, ipanigapu mi king kapamilatan ning pamagamanu a ma ning Birhen Indu na, akamtan mi ing tula ning bie alang angga. Pauli na namang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at king Espiritu Santo. Amen. Please all kneel for the Jubilee Prayer. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Amen. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Elmer D. Magat. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Kristo yang Paskua ning Dios, Kristo midaun ya. Mete at mikutkut ya, dapot ngeni mabie pa. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Magsaya ka, o yatu, Ginu migtagumpe ya. Salang king kasalanan, pati na kamatayan. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan ing sakramento ning lugud nang Kristo, tanggapan tamu ing palpikasala tamu at ipanigapu tamu king Ginu ing patawaran ampon pasiknangan na katamu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad ing mikasala kung bina king pamiisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. At king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, pauli ning maula mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya. Ginung Anak a Bugtung, Jesucristo, Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing dalangin mi, tanggapan mu ing dalangin mi. Ikang makalukluk wanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ikang bukud kabanal-banalan, ikang bukud Ginu, ikang bukud kakatas-katasan, Jesucristo. Kagum ning Banal a Espiritu, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, alang tuknang pagkaluban meng bayung supling ing banal a kapulungan mu. Mantabe sana king pamibie-bie ra ding anak mu ing grasya ning sakramentong tatanggapan da kambe ning kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kanita, tinalakad ya i Pedro at ding 11 a apostol, at nganang migsalitang masikan kareng tau, Kabalen a Judio at ikayung sablang manuknangan keti Jerusalem. Pakiramdaman yu ku at paintulut yung sabian ku kekayu nung nanu ing kabaldugan na niti. I Jesus ning Nazaret, ya ing taung tinubud na ning Dios, at ing pangatuburan na king Dios, mipakilalang masala kekayu king kapamilatan da ring milagru, ding makapagmulalang bage, at ding tanda a depat na ning Dios king kapamilatan na. Ikayu mismu balu yu iti, uling keti mismu libutad yu karing mipalyari. Ing Dios, king sarili nang kaburian at kabiasnan, telaga na nang makapauna king miyabie ya i Jesus kekayu, at pete ye inyang paintulut yung ipaku re king krus ding e mayap a tau. Dapot pepasubian neng mie ning Dios, liligtas ne king upaya na ning kamatayan, uling e malyari kapilan man ing bihagan ne ning kamatayan. Uling sasabian nang David ing tungkul keya, ngana, ikit ke ing Ginu atyu king arapan ku king sablang panaun. Atyu king banda kung wanan, bang e ku maligalig. Uli na niti, mesaya ya ining pusu ku at ing dila ku. Magkanta yang mimungtula, miyatdanan ya naman matibe kapanayan ning katawan ku, uling e melakwan ing kaladua ku. E me paburen king tuknangan da ring mete, ne e mu paintulut king ining kekang banal takman yang kasiran. Pepakilala mu la kaku ring dalan ning bie, at kapman mu ku king tula, uli ning atyu ka king siping ku. Kapatad, e na alingad ning ninuman king i David a kekatamung makatua, mete ne at makakutkut. Atyu ya ba libutad tamu ing pantiun na. Anti na ning metung yang propeta, balu na king ing Dios pengaku na't simpa keya ing gawan neng kayalili na bilang ari ing metung kareng lahi na. Ikit na nang makapauna ing daptan na ning Dios, inyang ing sinabi na makatungkul king pangasubli nang mebie ning Kristo, ya kabud iting sasabian nang e mipaburen king tuknangan da ring mete, e ya mibuluk king kutkutan ing kayang katawan. Binangun ne at pepasublian mie ning Dios iting mismung Jesus, at ikami ngan testigu kami kaniti. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. O Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. O Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. King Dios kakung sabian, ika ing kakung bukud panginuan, nanu mang mayap a atyu kaku, binie mu. O Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. Ing Ginu kaku yang purian, uling kaku babie yang mayap a dalan. Ban kakung tuntunan, tatarian neng kakung kaisipan, king kapitangan ning kabengian. E ke malyaring kalingwan ing Ginu, uling parati yang atyu king siping ku. Matatag ku at e mauugun. O Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. Inya ing pusu ku masaya ya, at matutula yang kakung kaladua. Pati pamikakatawan ku, panatag ya. E mu ipaintulut ing miras ku king tuknangan da ring mete, ni e mu itulut king kekang kakaluguran, dungdungan ne ing kutkutan. O Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. Ing dalan a papunta king bie, kaku papakit me. Siping mu atyu tulang alang kapante, ing saup mu magdalang tulang alang kapupusan. O Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. O Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. Alleluia, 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 alleluia. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inya memalagwa lang meko ring babai king kutkutan, miyabe ing takut ampon ing tula ra at pupulai lang minta karing alagad. Kanita seganan na lang Jesus at ngana, "Kapayapan kekayu." Linapit la kang Jesus ding babai, siniklaud la't sinamban de, at pengaul de bitis. Nganang Jesus karela, "E kayu mitatakutan, puntalan yu la ring kapatad ku at sabian yu karela king munta la Galilea, akit da ku karin." Kalako ra karin ding aduang babai, mibalik la king siudad ding aliwa karing sundalus a magbante king kutkutan. Belita ra karing pamuntuk da ring pari ing sablang mepalyari. Mekipulung la ring pamuntuk da ring pari karing makatua na ning balen at misabi-sabi la, "Dininan da lang maragul a alaga ring sundalus, ngarang minye bilin karela, 'Sabian yu, king dinatang la inyang bengi ding alagad na, at penako re ing bangke na kabang matudtud kayu. Nung sakaling abalita na ning gobernador yan, ikami nang bala, ikami mismu, pakisabian mi ya, at ala na kayung pigaganakan pa. Tinggap da la ring sundalus ding salapi at tinupad la king pisabi, anggaman king kasalukuyan, makanyan ing balitang mikakalat karing Judio. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning pu kekongan at Happy Easter. Ing korupsyon pu, ibat ketang minuna, atin nang korupsyon. Korupsyon, buri nang sabian kasiran. Beyaranan do ring sundalus detang magbante king kutkutan, makalungkut, pari la pa mu ring minye maragul a alaga karela. Ing penibatan na pala ning korupsyon ding makatua ning balen ampon ding pari. Dininan da lang maragul a alaga, ngana ning gospel, ing Ginu tune yang sinubling mebie. Dapot angga ngeni, ngana ning ending ning ebanghelyu, angga king kasalukuyan, ing dudurut a balita king mabilug a Israel, penako re ring alagad ing bangke. Pepatahimikan da naman ing gobernador, ngara ding pamuntuk a pari ampo ring makatua ning balen, ustung mekialam ya ing gobernador, ikami nang bala. Babasan ke pu nandin abak ing gospel tamu ngeni, ngana king English, "We will satisfy him." Satisfy. Makananu re kayang i-satisfy ing gobernador? Siguru dinan da namang maragul a alaga. Dinan da namang dakal a pera. Siguru regaluan deng mangalagung babai. Siguru regaluan deng mangamal a alak. We will satisfy him. Korupsyon pu ita. Korupsyon. Ita mu sana, e taya pagpalit ing Apung Ginu, e taya sana pagpalit ing tagumpe na, uling iti para kekatamu yang makasalanan, e taya pagpalit king nanuman. Agyang dakalang pera, e taya pagpalit ing Apung Ginu. Istung ing kekang botu, pemisali meng 500 o 1,000, o ita ing ulaga mu. Ulaga ka waring 500, ulaga ka waring 1,000, agyang metung ya pang milyun yan, nung ing kapalit na ing kaladua mu, nung ing kapalit na ing Apung Ginu, e mu gagawan. Let us not be instruments of corruption. E tamu sana maging dalan na ning kasiran, nune maging dalan na katamu ning tagumpe ning Apung Ginu, ing tagumpe ning katutuan. Talakad tamu pu para king panalangin ding malda, ing kekatang pakibat, Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ban ding pastul manimuna la king kasalpantayanan, at suyuan dong mitmung lugud ding kawan a pigkatiwala nang Kristo, ing mayap a pastul karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ban ing kabilugan a yatu makapagsaya ya king kanuanan ning tune kapayapan, ing kapayapan a babie na mismung Kristo kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ban ding magkasakit tang kapatad, aranasan dang mialilan tula ing karelang lungkut. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ban ing kekatamung komunidad mikakasalpantayanan ya sa at tetagan, munye patutu king pamanyubli nang mebie Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ibpa, balu mu ring dakal nang pamangailangan ning kekang balayan king bie keti king yatu. Pakiramdaman mu kami at pakibatan mu ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Minsan a baka maranun, minta ya king kayang kutkutan, i Maria, Maria Magdalena, bangke nang Jesus kayang lawan, ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli ya, mebie, aleluya. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli ya, mebie, aleluya. Busal ning kayang kalungkutan, i Maria ngana pin mengutang, king hardin e rong kayang disnan, Jesus kaku yang panintunan, ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli ya, mebie, aleluya. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli ya, mebie, aleluya. Maria nganang migsalita, ning Ginu ayang kayarap na, Raboni naman inampang na, king Ibpa karin ku pamunta. Alelu, kulisak ning banuan, yatu tagumpe na ing Ginu, tagumpe mu tau. Alelu, kulisak ning banuan, yatu tagumpe ning Ginu, tagumpe mu tau. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun, matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, tanggapan mu la rening maluka ming ain a ibat karing kekang anak. Kanita ngening mibayu la king binyag at king pamipahayag da king lagyu mu, apangaintuliran dang kamtan ing alang anggang kanuanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ding pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man, ampon nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting aldo ning Paskua, nung nukarin miyain ya i Kristo, ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu, a king pangamate na king krus, linupig na ing kamatayan mi, at king pangasubli nang mebie, sibli na naman ing bie mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit kami king lagyu mu, alang tuknang ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios ning upaya, mipnu ya ing banua at yatu king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami gawan na lang katawan at daya na ning Ginu ming i Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas ning yatu. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, i Pasiano ing Obispo Emeritu mi, ding kekaming pari, lalung-lalu na i Apung Noli, i Apung JP, at i Apung Mac, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol at ding sablang banal a mibiebie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya, keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, manggaman king alang angga. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Mamintu king penabilin na ning Ginu tamung Jesus, nga tamung masikan lub manalangin. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, Mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua. Mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Antimong mikakapatad, ibie taya ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu ngang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mi ya ing amanu mu, kumayap na ku. Bengi, mumunang aldo ning parminggu, pasbul pakababat la, uling tatakut la. Dintang ya i Jesus, busal da tinalakad ya. Shalom, shalom, kapayapan ing babie ku. Shalom, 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 shalom. Pepakit no karela bakas ning sugat na, metulala ing alagad na, panakit da kaya. Nya nang Jesus karela, ngana ning Ginu karela, Shalom, shalom, kapayapan ing babie ku. Shalom, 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 shalom. Tanggapan ye ing Espiritung Banal, ding patawaran yu mipatawaran la, ding ali yu ali la. Shalom, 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 shalom. Manalangin tamu. O maganakang Ibpa mi, maglapo sana kekami ing grasya ning sakramentong tinggap mi. Ban ngening birian mu kaming tuntun king dalan a painturu king bie alang angga, papangaintuliran mu naman sana karing kalam mu Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Ituku yu pu ring buntuk yu at manigap pu king bendisyun ning Dios. Ginu ming Dios a maganaka at mapamakalulu, makapakirake ke sana king tagumpe ning kekang Anak. Kapilan man sana e ra ka paglibe king nanuman keti king yatu. Maging instrumentu na ke sana ning kekang katutuan at tagumpe ibat king kamatayan. Bendisyunan mu la ring mag-birthday, ding anggang mag-anniversary, ding mag-board exam, at ding sablang ating makapasubaling pamangailangan, lalu na ring kapatad ming masakit. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupaya at malugud, ing Ibpa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Batung sikwil da, linto yang mayulaga, dapat na ning Ginu, aleluya. Batung sikwil da, linto yang mayulaga. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya.